FIMAR Chile aporta soluciones integrales a la actividad industrial mediante el diseño, fabricación y comercialización de redes torcidas sin nudo, cabos, hilos y cadenas para la industria pesquera, acuícola y minera utilizando fibras de alta tenacidad, entregando soluciones al mercado nacional y extranjero. www.fimarchile.cl. Teléfono +56 57 258 5100. Santa Rosa de Guara, Manzana C, sitio 25, Zona Franca, Iquique.